Hake tini joton saimano Tring ni sal, tini ingka tiprasarwngni bisi ketal ni sal. Hake bisi ketal ni bo kok thaisa belai kheno important mo tiprasarok belai khe tongthokma bari. Hake chung Tring rogo thangbo khoroksa khorokni bike mothornai rok belai khe discipline sara borok kwbang da tong gari kwbang da tong saimia langkano phur kariwi thango. Hake amono naichalok bai tuma hamale tiprasarok je kuno festival tongthokdi. Omo tiprasarokni kapalo sijak da tong na discipline krini bagi da boi ingya phano tiprasarok le khoroksa khorokni le bike accident ungo amoni bagino kaham ke naichalok badi jate o bisiwo amte ingyatui hake Tring bisini samung tai tongthomung jagao chini tiprasarok bisirbag culture bai kwrwngma hakai bisik sanai tuma hanmale chung amte festival nei bisirbag to monok ka chin tiprasarok no samung hamya numung hamya chuak drugs amte rok mamang use khaimani chung bisirbag nuga amte festival logo hake a phekjak bororong no bike race ke chalogoi accident ungbayo beri chala chere ke phekjak kbaglai musalaijak amtei mamang program rongga ke chung nugo festival phano hake amon chini tiprasarok ni festival kaisa bisi ketal nei sinijago Tring hake baksa buksa amtei hai festival thangai nijini culture no srungnani bagi nijini culture no tebo phuarani bagi thangyawi amtei nisa khlainani samung hamya sanani phekmung hamya khlai samung hamya khlainani tongthok tongnani amtei ni bagi simi thanga ka amon nung ungya haji tongthok tongdi non kebo tongthok tongdi hini sama ko gya khorsa khorung ano comment hamya pan khaja wono amantike bujia sujia haipano nijini culture no kisa maintain khlai tondi hake nung umor sogya sini segangsa amtika athar pathar phekjangnai mani chawi tongka phekjangnai mani nungi tongka ke nogo chalak chai thangai program nanya ni tomung sitara tongi tongka ke amongya ini tiprasa doba haini kuzu sakao kas kaya ta andike hake amona kaham ke tongna nango chini borok simi nijini dofani bagai festival no khlaiya kubuni dofa bo bongni dofani bagi festival khlaio hake chini dofa kai tumani bagi amsa hamya lamao klungna nang discipline kri janjak no chikon umor sokso ya borok se athar pathar englai tonglaikya hake chini dofa bai ko kujuk sagao kanai hake umor sokso ya athar bosor ka rong bang takur di ma ko gya haipan kaham ke tongdi athar pathar tangdi hai hini sama koksi o kokno tumani bagi ma sanga ka amonor bunungna kabang ma chrai 14-15 bosor amorok che chlang thung bring tu wahana ekdom phekjak kai musalaijak program rogo chungnu gamtui hake amorok nunu khake kunu phano ward phaya bukhungni belai khei chaya hasi charai rogam tingmani hake borong moni suni kaisa jora tongo nung a jora ni sikang mature ungna naikha kai nung amono nung maintain khlaimi yang nai amtui ni bagini chini tiprasa dofarok chapjagya tai thik yang tongo khaksa digi te onyo te khaksa digi to onyo amonorok bujidi angangsa kaham ko bujungna thangniya hake amono discipline ungna nango tai chung festival khaibo khanya nango chini festival bu khanya nango ta khadi ma ko gyamo angbo khanya no mo chungo haipana jagao kisa discipline runani nango toninani nango o volunteer hanjangnai rok kisa discipline no maintain khlaina nango tuma hamale kun kaisa jaga program rok phanang khakam to festival jodo jagan program ngai hake kun jaga onugo je program ni je volunteer hanjangnai rok che baksa buksu borok se walainani kaja sanjak rok nugo chuak phekjak haike amono thik khlaina nango joto volunteer miliwino kaham ke bunyo sin mana khlaina nangma jaga se kun jaga chung amtui nugo amo baksa buksu video nai tongnai rok norok kun jaga thangi nugna amtui je baksa buksu volunteer se borok walainani kaja sano amo joto ya khorsa khorone amtui hai borok butongo hake amtui rok no kaham ke nai anga kai kunu mungsang manu chini tiprasani no lo chungnai chung tiprasar joto thancha ke miliwoi omono celebrate khanyani bagi se tongthokna bagi se chung o Tring no slamu hake o jaga che chini tiprasar ni loss ngi thanga ke by dog accident ngi kunu kasa suk tiprasar ni kunu discipline no mani yang tiprasar bike accident khana gring thanga borok masas walalai bulalai khana gring thanga borok masas amani baganyo joto discipline mimani wi tongna nango amti khe tongi ingya haisi tiprasarok joto no hai tongto bini bojes panang tongto hai ani ko mancho ke ingya amani bagai jate ati ingya tei tiprasa je cherai sikla bike chalungnai rok nor kaham ke chalukdi borok rok nai chalukdi buskang borok phaimano kabang ma tabuk bike rok bo phaimano buskang amono kaham ke chaluklaidi jate nung enjoy khaibo bunyo bo enjoy khlairna ni naidi hake o jaga kok sanang ga tai tam sakre ang hamya to kok sanang musungya jaga amse but hyper je kisai misa chaya tong tiprasarongni hake tiprasarongni no loss ngi tongo amono tuina angma sakatini norok chaja khaka ba ane o kok no chaja khaka nor comment bising teke sahar mano tai chaja khaka ane o video no norok like rewi toni mano tai je tabuk bo channel subscribe khlaiji ya tongnai please khlainadi norok kaisa channel subscribe khlaima bai
nongni khoksa rang thanglak haibana ani bagi belai ke help thangna amo tebo motivate mana ang video khlainani bagi amte kaham hamya joto national international haste hayung jasa jagani video nangbo nor komini bising tike shahore mano haike program rogo musamani agini theke amsik sitraka musamani lenuglia je viral phamani phari haibana ani moteng hakai norungbati saimia chini culture musamung no bisir bak focus kai kai belai ke chanai am chini culture botebo gusau kanai kobuni dofarobo karon tiring rok na ke naifaya amani bagi chini culture botebo gusau kanai tebo buni khugo kanai amni kha modern type khai nini culture no nang na haya we amti ke nang present khai kele nini musamung buibe sini jaglak tuma male nini amo buibe se soljak ngi thangne musamani hage tinin video amsuno noro jotono video share khadi happy Tring hambai khulumka।